Baengh orn ndorm oc, yietc nzunc longx hnyouv zipv mbuo nyei zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh ih ndorm. Mbuo maaih kaeqv mienh caux mbuo daaih zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any guests, any visitor from other churches, or this is your first time? And then we have one first time here. Meih nyei dorn heuc hnyouv? Brandon. Brandon, meih sueih sin bun yie mbuo buatc dangh meih oc. Naaiv meih caux gauv nyei wuov dorn-hlo. Could you stand, please? Yeah, we want to recognize you. Aengx maaih fai? Anyone else? Yiem dinh norm cuotv daaih maaih nyei fai? Okay. Maaih oc. Mbuo wuov longx hnyouv zipv yietc zuangx oc, yiem go yiem fatv, yiem dinh norm dorngx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv ceng Ziouv, buoz zaangc Ziouv oc. Wuov mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo dorh nzung mienh. Okay, mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm aengx gapv zunv naaiv mbenc jienv yie mbuo hnyouv, mbenc jienv yie mbuo nyei sin, mbenc jienv yie mbuo lingh wuonh daaih ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih. Yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ih hnoi laangh laangh nor kuh yiem nyei Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh. Yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo nyei jauv maengx driveway, yie mbuo duqv bieqc cuotv orn-lorqc aqv, cie mv nziangc haaix ndau aqv. Laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc buoz zaangc ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc. Aengx haiz guinh siepv gauh bun yie mbuo mienh gox mienh aengx taux nzunc, mienh gox mienh dorh nzung. Hnangv nor, ih hnoi yaac mv maaih, hnangv mbuo gorngv mv maaih lorh qiex, kungx mbuo ganh nyei qiex hnangv oc. Yietc zungv caux jienv souv jienv oc. Souv jiez sin daaih caux jienv mbuo jiez gorn ceng Tin-Hungh oc. Longc nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei ziangh, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz nzaeng. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeiz Ziouv, Ceng-Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Mbuo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guangc mbuo nyei hungh muotc mingh taux ninh nyei nzauh ga'hlen. Yietc zungv tin-cai guei jiex, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih gorx-youz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih gunv hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Domh qaqv caux oix fim, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Liemh ndaangc lungh ndau beiv caux koiv nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Mbuo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ziouv nyei doz yietc liuz yiem, yietc liuz yangh meih nyei jauv. Haaix dauh sienx meih nyei doz, zipv duqv njang caux orn-lorqc. Win-wangc daaih nitv faaux yie, meih nyei doz haih orn hnyouv. Yie nyei hnyouv maaih baengh orn, laaix sienx Tin-Hungh nyei Dorn. Haaix zanc buangh zuqc kuonx hnyouv, haaix hnangv yiem hmuangx gu'nyuoz, meih nyei doz ziux jienv njang, beu jienv yie yangh nyei jauv. Ziouv nyei doz ndongc haaix jaaix, maiv maaih mienh haih gorngv mengh. Baengh fim cing-nzengc nyei mienh, a'hneiv zipv meih nyei doz. Ziouv nyei doz maaih en camv, tengx mienh haih sienx duqv longx. Yie taux guei seix ziangh hoc, doz ziouc bun yie maiv hnyouv hnamv meih, yietc liuz ceng meih taaih meih. Zeix duqv laengz zingh oc. Wuov, siou fongc horc deix cuotv oc. Siou fongc horc deix cuotv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv bun yie mbuo juqv hnoi maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv jiex mingh jiex daaih. Ih hnoi weic ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei hnoi bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang muoz-doic, mienh muoz, janx-ceqv, yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv. Taux mbu'ndongx nyei ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei oix fongc horc dongh Ziouv ceix bun yie mbuo maaih longc maaih saaiv nyei zinh nyaanh, dongh yie mbuo lengc jeiv zorqv cuotv daaih fongc horc bun Ziouv nyei. Yie mbuo oix daaih zorqv daaih fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, yaac tov Ziouv tengx jienv bun naaiv deix zinh nyaanh haih hiaangx mingh taux gormx lungh ndiev bun maanc mienh haih duqv haiz Ziouv nyei mbuox, yaac duqv nzuonx daaih jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv, yaac bun dauh dauh haih duqv njoux yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie youc baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, bungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei dorn hnamv yiem baamh gen daic mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx. maaih njang-laangc nyei nyungc dorn. Ninh dingc mbuo zuiz daaih, yaac guangc mbuo nyei zuiz nzengc. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih, tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei singx doz tengx hnyouv hnamv nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Bung zaangc Iu-Mienh goiv hnyouv sienx Ziouv, ziqc zuqc Njoux Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Zanc-zanc daux gaux Ziouv buangh ei, caux Ziouv jiu tong buangh hnyouv baengh orn. Lungh ndiev mienh maanc yietc zungv zuiz-mienh, laanh oix njoux laanh yaac maiv haih njoux. Kungx maaih Yesu njoux zuiz-mienh, mienh jomc za'eix, Ziouv maiv za'eix. Mbuo lungh ndiev mienh nzoih juangc jauv-yangh, Yesu dongh jauv ken zuiz-mienh jiex daaih. Gamh nziex nyutc zeiv haiz nyei faang, meih mbuo maiv dungx ngaengc Ziouv nyei leiz. Caux Yesu ziangh jienv, oix caux Ziouv ziangh jienv, weic zuqc ninh zoux a'ngunc nyei hmeic. Mbuo lomh nzoih zoux guaav caux Ziouv ziangh jienv, weic zuqc ninh zoux a'ngunc nyei hmeic. Mbuo lomh nzoih zoux guaav caux Ziouv ziangh jienv. Yiem baamh gen maaih nziex, yie buangh haaix nyungc, buangh zuqc kouv ziex nyungc zeqc naanc, maaih gunv daic nyei qaqv yiem yie wuov ndaangc. Kungx oix kaux Yesu, yie maaih huin nqaang. Haaix zanc maaih njien-youh jangx taux Yesu, weic zuqc Ziouv tengx yie nduqc zuiz, hnangv liuz yie nyei maengc za'gengh maaih puix. Laih hopv zuiz buangh nzengc, maaih lamh kaux dorngx. A'hneiv haic Yesu daaih lorz buatc yie. Oix dorh ziex Tin-Hungh nyei en, bun ninh nyei ndoh dorn yie taux baamh gen, tengx yie biaux ndutv daaih ziangh jienv maiv maengc. Caux Yesu ziangh jienv, oix caux Ziouv ziangh jienv, weic zouv a'ngunc nyei hmeic, mbuo longc nzoih zoux guaax caux Ziouv ziangh jienv. Laengz zingh, laengz zingh caux jienv zouv. Laengz zingh nduov mbuo, mbuo nyei nzung, mbuo nzengc mbuo naaiv. Hnangv nor nor mbuo a'hneiv oix zipv tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh faaux daaih tengx douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor oix jaa-ndaangc aengx oix remind taux mbuo, mbuo nyei gan sin nyei phone, tov mbuo bungx faix mingh. Maaih camv nzunc nyei, mbuo la'kuqv mv bungx faix nor, mbuo daaih ndaanc zuqc mbuo ganh, yaac ndaanc zuqc ganh dauh oc. Tov mbuo tengx jienv oc. Hnangv nor mbuo zipv kamv faaux daaih tengx douc waac oc. Baengh orn ndorm. Good morning. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv bieqc mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyei leiz-baaix dorngh, bun mbuo juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung ceng Ziouv, mbenc mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo yaac mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou oc. I'm glad that we are here this morning. I am elder, not pastor, so you can change that screen. Let me see if I can change. Yeah. Okay. Let us pray first, and then we'll get into today's message. Mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo doqc mangc Ging-Sou oc. Let us pray. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zorc hlo nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun yie mbuo maaih Tin-Hungh orn-lorqc, yaac bun yie mbuo duqv ziangh jienv, yaac bun yie mbuo duqv juangc jienv bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh liuc leiz ziangh dorngx bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih dorngx bieqc juangc jienv gapv jienv hnyouv weic taaih Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo taaih Ziouv nyei mbuox hlang jiex. Ziouv aac, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx dorh yie mbuo yienc jauv, yie mbuo ih hnoi yie mbuo gorngv taux Ziouv nyei mingh, Ziouv nyei mbuox. Ziouv aac, tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie mbuo yienc jauv, yie mbuo oix bun muangx nyei mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, bun nduov nyei gorngv nyei mienh haih gorngv duqv tong dapc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix ceng meih nyei mbuox hlang jiex. Tov Tin-Hungh dorh yienc jauv yie mbuo. Zanc yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Amen and amen. Let's see if I can change this. Okay, so mbuo mangc taux ih hnoi nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem Loz Ging-Sou. We wanna take a look at God's title in the Old Testament. God does not have a name like us. So when Moses went to the burning bush, and God told him to go tell Israelites that I'm sending you, and he asked God, "How can I tell them? We do not know your name." God said, "I am who I am. Just go and tell them that I am sent you." Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei mbuox se mv hnangv mbuo baamh mienh nyei mbuox oc. Mbuo baamh nyei mienh nyei mbuox yaac maaih eix leiz nyei, mv baac Tin-Hungh nyei mbuox se nduov nyei maiv hnangv, maiv maaih mbuox hnangv mbuo nyei baamh mienh nyei mbuox. Hipv^lu nyei waac ninh mbuo kungx haih gorngv taux Tin-Hungh se hnangv haaix nor hnangv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh maiv maaih mbuox hnangv mbuo baamh mienh nyei mbuox oc. Mv baac yiem Loz Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux camv norm nyei Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei title yiem naaiv Loz Ging-Sou oc. Mbuo mangc maaih camv nyei, mv baac mbuo mangc ih hnoi mangc buo nyungc hnangv, buo norm mbuox hnangv, dieh nzunc daaih mangc biei norm nyei mbuox oc. There are many names or title in the Old Testament, and we're just gonna look at a few of them this week. And next time I will share more. And there are many, many title for God in the Old Testament. And the title reveals significance and also the meaning has much significance And it's a blessing if we look at in the context from the Old Testament or in the Bible. Okay. And, okay, let's see. Next screen. Oh, it's not moving. I'm sorry. Okay. So I'm basically gonna speak Mien from now on, so you can follow the screen that I'm in. Okay. Tin-Hungh nyei mbuox yiem Hipv^lu nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh cing-nzengc haic. Ninh mbuo zungv mv haih gorngv Tin-Hungh nyei mbuox, yaac mv haih fiev Tin-Hungh nyei mbuox cuotv daaih hnangv haaix nor. Ninh mbuo fiev se hnangv dongh gu'nguaaic wuov orqc, YHWH hnangv, ninh mbuo mv maaih vowels, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox gengh njang-laangc cing-nzengc haic. Ninh mbuo nyei norm waac se heuc Yahweh orqc, yiem Hipv^lu nyei waac se, Janx-Angitv waac se Jehovah, hnangv naaiv nor orqc. Liuz mbuo mangc gaax Jehovah naaiv se maaih mbu'ziex kang se maaih camv nyei orqc. Hnangv naaiv nor mbuo oix mangc taux buo norm mbuox hnangv yiem naaiv Ging-Sou orqc. Yaac mangc taux nduov nyei eix leiz hnangv haaix nor orqc. Okay, the first one is Jehovah Jireh. Da'yietv norm se Jehovah Jireh, the Lord shall provide. Yiem naaiv norm mbuox, mbuo hiuv duqv taux yiem Loz-Ging Sou nduov nyei Tin Deic Douh 22 zaang, mbuo buatc taux Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham dorh jienv ninh nyei nduqc dauh dorn nyei I^sakc dorh mingh buov ziec yiem wuov jiex mbong. Apc^laa^ham ninh hnangv haaix nor hnamv, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh, bun ninh maaih fun-faqv camv, mv baac ih zanc Tin-Hungh oix ninh dorh ninh nyei dorn mingh buov ziec. Se gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh, se gorngv ninh maiv muangx waac, ninh maiv zoux nor, ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh zoux nor, ninh nyei dorn oix zuqc daic. Ninh za'gengh nyei, mbuo hnamv maiv tong taux ninh oix zuqc buangh nyei seix nyei jauv orqc. Mbuo hiuv duqv I^sakc, Apc^laa^ham se ninh nyei dongh Tin-Hungh laengz daaih nyei dorn. I^saa^maa^el se mv zeiz Tin-Hungh laengz daaih nyei dorn orqc. Hnangv naaiv nor, ninh dorh jienv ninh nyei dorn mingh, mbuo dorh jienv zaangh nyei faaux jiex mbong. Ninh nyei dorn gorngv, Die aac, zaangh maaih nyei, douz maaih nyei, mv baac buov ziec nyei ga'naaiv yiem haaix? Nduov nyei, Apc^laa^ham dau yiem Tin Deic Douh 22 zaang 11, 12 yiemc, yiem da'betv yiemc mingh orqc. Apc^laa^ham gorngv dau ninh nyei dorn gorngv, Dorn aac, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh. Ninh mbuo mingh taux wuov norm mbong, ninh zorqv ninh nyei dorn ndoh jienv, naaiv jiex daaih nduov yie en fin-saeng yaac duqv gorngv jiex nyei orqc. Zorqv ninh dorn ndoh jienv an jienv buoz ziec nyei dorngh, ninh oix daix ninh nyei dorn. Maaih fin-mienh, the angel of the Lord, se nduov nyei, mbuo hiuv duqv se Ziouv Yesu Giduc ndaangc ninh mv gaengh nduov nyei daaih benx mbuo baamh mienh orqc. Loz-Ging Sou ninh mbuo gorngv heuc angel of the Lord gauh camv. Ninh mbuo nyei doqc Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv se Ziouv Yesu ganh orqc. Gorngv heuc ninh mv dungx zoux haaix nyungc bun ninh nyei dorn orqc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv meih za'gengh nduov lemh zungv mv ngaengc hoix buov ziec meih nyei dorn muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Tin-Hungh heuc ninh mv dungx zoux haaix nyungc mun bun ninh nyei dorn. Liuz ninh nyei huin nzuonx mangc, next screen, huin nzuonx mangc buatc maaih dauh yungh yiem wuov nyei lomc hmei ndoh jienv orqc. Liuz ninh zorqv ninh dauh ba'gi yungh, ninh dauh yungh daaih buov ziec Tin-Hungh, bun Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo liemh hnamv zunv hnamv zaaic, nduov yungh haaix nor mingh ndoh jienv hmei, maiv haaix dauh haih buatc jiex yungh hnangv naaiv nor. Se gorngv mbuo zoux ga'naaiv gong-baeqc nor, nziex maaih mienh sienx nyei orqc. Gorngv taux naaic, zinh ndaangc yiem yie mbuo laangz maaih dauh ong, ninh gorngv mbuox nyei baeqv zoux laangh ziouv, ninh nqemh nyei baeqv zoux laangh ziouv ciouv haic nor mv baac lorqc. Nduov nyei ninh gong-baeqc nzuov nzunc nyei baeqv. Ninh gorngv maaih dauh yungh nor daaih yiem jienv ndau fatv gau, yiem ndau nduov lomc ninh, hnengx ninh nyei bouv yietc fengx mingh mborqv zuqc yungh, nduov nyei njaih nyei m'nqorngv, nduov daic mi'aqv. Ninh gorngv ninh mingh mungh longh mi'aqv, gorngv ninh mingh nduov nyei zorqv daaih dorh nzuonx nor youc ninh nquaqv sin tiux mi'aqv. Ninh gorngv hnangv nor. Mv baac naaic se gorngv ninh gorngv-baeqc hnangv oc, mv zeiz zien gorngv. Mv baac naaiv se yiem Ging-Sou se zien nyei oc. Mbuo hnamv mv tong, mbuo baamh mienh zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh ninh haih zoux duqv oc. Hnangv naaiv nor nduov nyei, Apc^laa^ham ninh zorqv naaiv dauh yungh daaih buov ziec bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv Tin Deic Douh 22 zaang 14 yiemc ninh cingx gorngv, wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc Ziouv ganh oix liuc leiz ziangx. Ih jaax hnoi mienh corc gorngv yiem Ziouv nyei mbong Ziouv ganh liuc leiz ziangx. Hnangv nor Tin-Hungh nyei maaih norm mbuox fai title se Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx. The Lord shall provide, Jehovah Jireh. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham ninh bungx hnyouv yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Hipv^lu Ging-Sou mbuox mbuo gorngv weic zuqc ninh maaih sienx fim Tin-Hungh seix ninh, mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn daic mingh, Tin-Hungh zungv aengx bun ninh nangh daaih duqv nyei wuov nyungc. Mbuo yaac hiuv taux gorngv Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc bun mbuo baamh mienh duqv nyei. Next screen. Bun mbuo haih mengh baeqc taux gorngv mbuo baamh mienh, mbuo gengh qiemx zuqc nyei. Mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc, mv daan qiemx zuqc mbuo nyei sin zaangc nyei, qiemx zuqc nyei hnangv, mv baac maaih ziex nyungc mbuo yaac qiemx zuqc nduov Tin-Hungh tengx mbuo wuov nyungc. Mv baac mbuo haih bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh zeix ziangx. Ninh ganh nduov nyei bun maanc mienh fai nyungc-nyungc saeng-kuv yiem lomc zaangc nyei ga'naaiv zungv maaih gaux nyanc, gaux hopv. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh yaac haih ceix bun mbuo, mbuo nzunc baav mbuo gamh nziex yaac nzauh heix taux nduov nyei nyanc hopv zorng-zuqv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo, Ziouv Yesu mbuox mbuo oc, gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx nzauh gauh camv jiex ih hnoi nyei, weic zuqc njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh, ih hnoi maaih mbuo nyei nzauh, ih hnoi maaih ih hnoi nyei nzauh gaux aqv. Mv baac mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh ndaangc wuov nyungc, liuz dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh yaac haih ceix bun mbuo nyei oc. Mbuo jangx taux nyei fai? Nduov nyei Yiutai Mienh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo duqv maa^naa nyanc. Tin-Hungh heuc ninh mbuo juqv hnoi meih mbuo zoux gong mingh nduov nyei nzaaux maa^naa daaih nyanc. Da'luoqc hnoi mbuo nzaaux gaux ih hnoi nyei. Mv baac ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo nzauh ih hnoi mv gaux ih hnoi nyanc. Ninh mbuo nduov nyei mingh nzaaux gauh camv jiex ih hnoi nyei. Liuz yietc ndorm hnangv, dongh ninh mbuo nzaaux daaih nyei benx gaeng mi'aqv. Da'luoqc hnoi ninh mbuo nzaaux daaih, nduov nyei hnamv jienv da'cietv hnoi ninh mbuo aengx mingh nzaaux. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, da'cietv hnoi mingh taux daaih mv maaih maa^naa, weic zuqc Tin-Hungh mbuox ziangx ninh mbuo. Hnangv nor nor bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx nduov nyei nzauh jiex ndaangc nduov nyei weic taux haaix nyungc. Tin-Hungh ganh zoux the provider, Tin-Hungh ganh zoux Jehovah Jireh, the Lord shall provide, ninh haih bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei wuov nyungc. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham ninh faaux jiex mbong, ninh maaih haaix nyungc ninh nduov nyei kungx buoqc zaux nyei mingh, mv maaih buov ziec nyei ga'naaiv, mv baac ninh maaih nyei se dongh ninh bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih naaiv i nyungc hnangv, dongh ninh dorh jienv mingh nyei caux ninh nyei dorn hnangv, mv baac mingh taux Tin-Hungh ganh tengx, Tin-Hungh ganh tengx ninh, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, liuc leiz ziangx weic bun ninh oc. Nzunc baav mbuo nzauh heix taux mbuo mv maaih zinh nyaanh gaux longc, mbuo mingh ndouv deix zinh fai dorh jienv nyaanh mingh casino. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv mv zeiz casino, casino. Haiz nyei fai? Maaih deix mbuo hnamv jienv dorh jienv zinh nyaanh mingh nduov nyei nziex ndouv duqv gauh camv deix weic njang hnoi, mv baac mingh gau hnangv haaix nor, mingh gau aengx dorh mingh aengx guangc jaa camv deix, fai nzunc baav mingh gau aengx duqv zoqc, duqv diqv dien daaih njang hnoi aengx mingh, hnamv jienv aengx gauh duqv camv deix, njang hnoi mingh taux aengx gauh ndortv ndaangc. Weic zuqc naaiv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nduov nyei haih provide bun mbuo, mbuo ganh lorz mbuo ganh nyei jauv za'eix zoux mingh. Nzunc baav nduov lottery hlang gau ziex baeqv cin ziex baeqv waanc nyei hnamv tong, dorh daaih tiuv daaih nor zungv norm biauv naaiv dapv zungv njiec oc. Mbuo yaac hnamv jienv mbuo oix maaiz deix, hnamv jienv maaiz duqv daaih nziex mbuo duqv njien-youh deix buonc meih mienh maaiz duqv nyei mbuo yaac aengx dorh baeqv baav nyanc dorh mingh maaiz. Maaiz duqv daaih dangh mbuo nziex nduov nyei, liemh mbuo leiz-baaix dorngh maaiz ndutv mi'aqv. Mbuo hnangv naaic nor hnamv. Naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh, yie zinh ndaangc yiem San Jose, maaih nzunc nor, zoux nduov camv gau, 900 million fai haiz zoux gong Janx mv baac gorngv camv haic. Liuz mingh ndaamv-jauv zoux gong njiec 7-Eleven, la'guaih zorqv 20 ndorn cunv nyei Janx, daaih nduov mv zueih mbiev yietc deix. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux gorngv nzunc baav naaic mbuo ganh hnamv mbuo bangc kaux dongh mbuo muoqv duqv buatc nyei, dongh mbuo hluo duqv zuqc nyei, nziex mbuo ganh haih tengx duqv mbuo. Mv baac Tin-Hungh mv mbuox mbuo hnangv naaic nor zoux. Mbuo hnangv nor zoux bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh haih ceix bun mbuo nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh zoux Tin-Hungh, ninh zeix ziangx nyungc-nyungc bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv. Mbuo zuqc bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ninh zoux Tin-Hungh dongh liuc leiz ziangx bun mbuo maaih nyungc-nyungc. Ninh oix bun mbuo kaux nzengc ninh weic nyungc-nyungc. Mv baac mbuo kaux nzengc ninh nyungc-nyungc se mv zeiz gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei buonc. Mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu ninh gorngv taux, mbuo mangc gaax norqc, ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo mv zuangx, ninh mbuo yaac mv siou, ninh mbuo yaac mv maaih lamz, mv baac Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh yaac ziux goux ninh mbuo nyei. Bun mbuo hiuv taux gorngv norqc ninh zungv zoux gong lungh ndorm nziouv gau. Janx waac gorngv, the early bird gets the worm. Norqc zungv nduov nyei, lungh ndorm nziouv gau, nyungc nyipv nyei, ndaix lorz nyanc lorz hopv, ninh mbuo zungv lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Aav, mbuo bueix jienv njormh taux 11, 12 norm ziangh hoc naaic, mbuo haaix nor lorz duqv nyanc lorz duqv hopv? Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangx buoz-zaux, maaih ziangx cong-mengh, hnyouv zoih hnyouv qaqv. Tin-Hungh bun mbuo doqc ziangx sou, dongh doqc sai doqc sou deix doqc hlang gau, cuotv daaih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, oix zuqc jangx taux Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih hnyouv zoih hnyouv qaqv, bun mbuo m'zing mangc duqv buatc, doqc sou doqc sou nzaangc, bun mbuo haih kauv duqv. Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo, mbuo yaac, Tin-Hungh zoux ninh nyei buonc, mbuo yaac zoux mbuo nyei buonc. Maaih yiemc Ging-Sou mbuo loc. Next screen. I think I have skipped. Okay, good. Tin-Hungh maaih yiemc Ging-Sou mbuo yaac loc fiev fienx mbuo loc an jienv gorngv taux yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 19 yiemc gorngv, And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc yie yietc zungv ziux meih, ziux ninh maaih nyei ceix, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Naaiv yiem Ging-Sou bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz bangc kaux mbuo ganh wuov nyungc oc. Se gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc gong fai ni, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo tov Tin-Hungh maah, weic zuqc Tin-Hungh ceix bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Hnamv daaih Tin-Hungh mv ceix bun mbuo duqv siang-Mercedes-Benz, mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nduov nyei gong fai qiemx zuqc haaix nyungc, dongh mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ceix bun mbuo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Next screen. Gorngv jangx taux gorngv zuqc nduov nyei gong nyei jauv, yie ganh mv baac duqv jiex nyei oc. Ndaangc yie mbuo daaih naaiv Sacramento nqa'haav nzunc naaiv, nduov nyei, daaih interview liuz, nduov nyei, haiz yietc deix mv aqc, mv lauh hnangv Tin-Hungh, nduov nyei, nduov mv zeiz gorngv Tin-Hungh janx heuc daaih gorngv bun gong meih nqa'haav mingh taux dauh dongh cingv yie dauh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih biaa dauh zoux supervisor, mbu'ziex dauh yaac สัมภาษณ์ liuz yie oix longc yie zoux ninh mbuo nyei gong-mienh. Naaiv se yietc zungv bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei se maiv aqc bun mbuo yietc deix oc. Da'nyeic norm mbuox mbuo mangc taux se Jehovah Rapha, the Lord who heals. Weic zuqc yie se Ziouv zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh. Yiem nduov nyei Cuotv I^yipv Deic-Bung, Cuotv I^yipv Sou, Cuotv I^yipv Deic-Bung, Cuotv I^yipv Sou 15 zaang, mbuo buatc taux Yiutai Mienh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Ninh mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic, mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo jiex koiv siqv. Tin-Hungh koi ziangx koiv siqv bun ninh mbuo jiex. Jiex liuz ninh mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, gengh ceng Tin-Hungh, mv baac yangh jienv jauv mingh, za'gau hnyouv sie jaang nqaatv, lorz mv duqv wuom, lorz mv duqv wuom hopv, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Next screen. Ninh mbuo ziouc ngopv Mose, ngopv Tin-Hungh. Yiem nduov nyei 15 zaang 25, 26 yiemc ninh mbuo hnangv nor zoux. Mose qaqv tov Ziouv, Ziouv bun ninh buatc nqanx ndiangx. Ninh zorqv wuov nqanx ndiangx guaengx njiec wuom, wuom ziouc kuv daaih aqv. Yiem wuov norm dorngx Ziouv liepc diuh leiz caux leiz-latc seix ninh mbuo. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo longx-longx muangx yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, zoux nyungc-nyungc ei yie buatc horpc nyei jauv, meih mbuo yaac muangx longx yie nyei leiz-latc, gan nzengc yie nyei yietc zungv leiz, yie ziouc maiv bun meih mbuo butv dongh yie bun I^yipv Mienh butv nyei baengc, weic zuqc yie se Ziouv zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh. Yiem naaiv, next screen. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh bun ninh mbuo, bun cing ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih zorc ninh mbuo nyei nyungc-nyungc nyei baengc. Mbuo Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh haih zorc nyungc-nyungc nyei baengc nzengc oc. Mv gunv haaix nyungc baengc, yie sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx zorc mbuo nyei nyungc-nyungc baengc. Se gorngv horpc ninh eix, se gorngv ninh zoux se maiv maaih haaix nyungc aqc. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux domh ndie-sai, ninh haih tengx zorc nzengc nyungc-nyungc nyei baengc oc. Next screen. Mv baac mbuo hiuv taux gorngv nduov nyei gauh longc jienv jiex mbuo nqa'haav laai nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix bun mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv nyei dunh yunh nyei sin. Yiem naaiv baamh gen mbuo daaih nduov nyei maaih baengc zingh, mv baac Tin-Hungh yaac haih korv-lienh mbuo, haih tengx mbuo oc. Yiem E^saa^yaa yaac mbuox mbuo, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun mbuo duqv zorc longx. Yiem 1 Bide 2 zaang 24 yiemc yaac fih hnangv nyei oc. Giduc gan longx ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Tin-Hungh zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc. Tin-Hungh zorc mbuo nyei nduov nyei buonv-sin nyei baengc fih hnangv nyei oc. Next screen. Mbuo daaih nduov nyei gunv gox, next screen. Mbuo daaih nduov gunv gox jienv mingh, gunv butv jienv baengc mingh. Nduov nyei mbuo yaac hiuv duqv nyei oc. Naaiv se mv zeiz gorngv haaix laanh mbuo, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc, mbuo nyei baamh, yiem naaiv baamh gen, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo daaih nduov nyei, hnangv jien Ging-Sou waac gorngv wasting away, m'daaih mau jienv njiec. Mv baac mbuo yaac mv zeiz mangc dongh mbuo mangc sing duqv buatc nyei. Dongh mbuo mangc mbuo, se mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh haih bun mbuo dongh mbuo mangc mv buatc nyei, dongh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, yietc duqv dunh yunh nyei maengc wuov nyungc. Yiem naaiv ih jaax ziangh hoc maaih ziex norm leiz-baaix, Janx nyei leiz-baaix dorngh, ninh mbuo gorngv, haaix zanc yaac zeiz Tin-Hungh nyei za'eix zorc meih mbuo longx mv fai meih mbuo haih gorngv baengc, mbuox baengc longx nzengc. Ninh mbuo gorngv yiem mbuo nyei nza'baengx gorngv haaix nyungc ziouc cuotv haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo ganh maaih deix dangh jienv mbuo ziux, Tin-Hungh mv zorc ninh mbuo yiem m'zing, mv baac ninh mbuo haih gorngv duqv hnangv haaix nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei eix zeiz nyei oix bun mbuo Nduov nyei se gorngv ninh oix bun mbuo longx, mbuo yaac duqv longx. Mv baac se gorngv mbuo mv longx, mbuo yaac mv duqv guaix Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux Ziouv gunv nzengc haaix nyungc-nyungc oc. Haaix zanc mbuo, ninh mbuo hnangv naaic gorngv, hnangv naaic nor gorngv, haaix zanc meih mbuo mv longx, meih mbuo weic zuqc meih mbuo mv maaih sienx fim, mv fai mbuo mv fungx zinh nyaanh bun ninh mbuo gaux zuangx nyim, mbuo se gorngv mbuo haiz naaiv nyungc zunh doz mbuo zuqc faix fim, se nduov nyei, mv zeiz hnangv naaic nor oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zorc nyei, se benx Tin-Hungh nyei za'eix ninh yaac zorc longx nzengc oc. Yiem Loz Ging-Sou mbuo buatc taux Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh daux gaux weic Aa^maa^lekv, Aa^mbi^me^lekv nyei hungh caux ninh nyei auv hungh maac caux ninh mbuo biauv zong mienh, nduov nyei, nouh gauv nouh beiz nyei mienh. Apc^laa^ham daux gaux, ninh mbuo yaac duqv zorc longx nzengc. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zungv mv sienx Tin-Hungh. Mv baac weic Apc^laa^ham, Tin-Hungh yaac zorc longx nzengc ninh mbuo. Yiem Loz Ging-Sou, next. Yes. Yiem Loz Ging-Sou mbuo yaac buatc taux yiem nduov nyei Zunh Doic Douh da'nyeic, Zunh Doic Douh 16 zaang 12 taux 13 yiemc. Naaiv dauh hungh diex E^saa ninh zaux nduov nyei huv daaih, benx baengc daaih. Ninh yaac maiv lorz Tin-Hungh, mv baac ninh lorz ndie-sai. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv oc. Ninh gunv 39 hnyangx wuov hnyangx, E^saa nyei zaux maaih baengc. Maiv gunv baengc hniev, ninh maiv lorz Ziouv tengx, ninh lorz ndie-sai tengx hnangv. Ninh zoux hungh 41 hnyangx wuov hnyangx, ninh guei seix mi'aqv. Mbuo haiz nyei fai? Ninh butv baengc, ninh zaux maaih baengc daaih i hnyangx, ninh yaac maiv lorz Tin-Hungh, mv baac lorz ndie-sai hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh daic mi'aqv. Yiem Loz Ging-Sou, Hungh Douh da'nyeic, Hungh Douh da'yietv zaang 2 lorz 16 yiemc, naaiv dauh hungh diex, E^se^hai, ninh nduov nyei yiem gu'nguaaic da'nyeic biauv, da'nyeic nzangh biauv, ninh ndortv njiec daaih, ndorpc mborqv mun mingh. Ninh hnangv nor zoux, ninh mv lorz Tin-Hungh, ninh bun waac mbuox mienh lorz nduov nyei Ekron nyei zienh, Mbetc^se^mbapc. Liuz Tin-Hungh hnangv nor zoux, Tin-Hungh bun E^li^yaa mingh mbuox ninh, meih zoux haaix nyungc mv lorz Tin-Hungh, meih mingh lorz Mbetc^se^mbapc ga'nyiec nyei zien. Yiem 17 yiemc, Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh daic mi'aqv, weic zuqc ninh mv lorz Tin-Hungh, ninh mingh lorz zienh. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zorc longx mbuo nyei baengc wuov dauh. Mbuo hiuv duqv mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh mv daan kungx hiuv duqv hnangv, mv baac mbuo yaac oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Mv zeiz kungx kaux ndie-sai, mv zeiz mingh lorz dieh nyungc zienh tengx mbuo hnangv naaiv deix i dauh hungh diex. Maaih dauh mv kaux Tin-Hungh, kaux ndie-sai, ninh daic mi'aqv. Maaih dauh ninh mingh lorz zienh, ninh yaac zuqc daic mi'aqv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc taux Ziouv Yesu yaac zunh kuv fienx, ninh yaac zoux kuv sic, ninh yaac nduov nyei zorc longx nyungc-nyungc nyei baengc, mienh dorh baengc mienh daaih ninh yaac zorc longx nzengc. Hnangv naaiv nor, mbuo yaac hiuv duqv yiem Yaagorpc Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo maaih haaix dauh nyei fai? Next screen. Maaih haaix dauh nyei fai? Mbuo maaih you nzauh, kuonx naanh, wuov dauh oix zuqc daux gaux. Maaih haaix dauh maaih orn-lorqc oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv. Meih mbuo haaix dauh butv baengc fai? Ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux, yaac dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh, Ziouv yaac oix bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Maaih ziex kang Ging-Sou bun mbuo hiuv taux mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv daux gaux ziex ziepc baeqv nzunc, mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh nyei wuov nyungc, ziux Tin-Hungh nyei za'eix tengx mbuo. Next screen. Da'faam norm mbuox, se Jehovah Nissi, the Lord is my banner. Ziouv se yie nyei geh. Ziouv se yie nyei geh. Yiem Cuotv I^yipv 17 zaang, mbuo buatc taux naaiv norm Tin-Hungh nyei mbuox. Mose dorh jienv Yiutai Mienh baeqc fingx cuotv. Ninh mbuo jiex nduov nyei Aa^maa^lekv nyei deic-bung nyei ga'hlen. Aa^maa^lekv se benx Esau nyei fun-faqv. Mbuo hiuv duqv Yiutai Mienh se benx Yaakopv nyei fun-faqv. Naaiv Aa^maa^lekv benx Esau nyei fun-faqv. Ninh mbuo hiuv duqv Yiutai Mienh duqv nduov nyei duqv bungx nqoi zoux jiex ninh mbuo nyei ga'hlen, ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo zoux daav baeng cuotv mingh dangv jienv caux nduov nyei Yiutai Mienh oix daix taux nzengc, oix mborqv jaax, caux Yiutai Mienh mborqv jaax. Mbuo buatc taux, next screen. Nzunc hnoi mbuo buatc taux Mose hnangv nor zoux ninh yaac gox aqv. Ninh yaac mv maaih qaqv mborqv jaax, mv haih dorh baeng mingh. Ninh nyei nduov nyei baeng-bieiv se Yo^su^waa, dorh jienv baeng mingh caux Aa^maa^lekv mborqv jaax. Mose caux Aaron caux Hur faaux jiex mbong mingh mangc jienv ninh mbuo mborqv jaax ziangh hoc, Mose cau buoz nyei ziangh hoc, nduov nyei Yiutai Mienh zoux duqv hingh, mv baac ninh nyei buoz nyuiz bungx buoz njiec, Yiutai Mienh ziouc suei jienv njiec. Wuov nzunc hnoi ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo zorqv la'bieiv bun ninh zueiz jienv, ninh mbuo i laanh, Aaron caux Hur, zuqc bouh jienv ninh nyei buoz. Liuz ninh mbuo Yiutai Mienh ziouc mborqv duqv hingh nduov nyei Aa^maa^lekv. Next screen. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv 15 yiemc, 7 zaang 15 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv oc, Mose ceix norm ziec-dorngh cuotv mbuox heuc, Ziouv se yie nyei geh. Moses built an altar and called its name, The Lord is my banner. Maaih haaix nyungc eix leiz banner, geh naaiv? Mbuo buatc taux mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh jienv geh mingh. Se gorngv mingh taux haaix norm dorngx ninh mbuo hingh, ninh mbuo ziouc bouh ninh mbuo geh cipv jienv wuov, bun cing gorngv ninh mbuo duqv hingh mi'aqv wuov nyungc. Haaix zanc geh jiez sin, baeng oix zuqc gan jienv mingh. Mingh taux norm dorngx baeng oix zuqc gan jienv mingh. Haaix zanc hingh ninh mbuo bouh geh daaih zong jienv, cipv jienv benx gorngv ninh mbuo hingh mi'aqv. Next screen. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux Mose ninh cau jiex buoz daaih nduov nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo cingx daaih duqv hingh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo mborqv jiex, haih cingx daaih hingh jiex nyei jaax. Mbuo maaih jaax yiem buangv nzengc mbuo nyei sin-hlen, maaih mienv yiem mbuo nyei wuov ndaangc, maaih mbuo nyei aapv eix yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh nduov nyei zuqc borngz. Mbuo qiemx zuqc hingh naaiv deix yietc zungv nyei jaax wuov nyungc. Mbuo nyei mborqv nyei jaax se maiv zeiz longc cang longc congx hnangv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, 2 Ko^lin^to 10 zaang mbuox mbuo, mbuo mborqv nyei jaax se mv zeiz longc cang congx, longc mborqv, longc sin orv mborqv nziaamv cuotv nyei, mv zeiz hnangv naaiv nor oc. Yie mbuo longc nyei wuoqc ginc se maiv zeiz baamh gen nyei wuoqc ginc, se Tin-Hungh henv haic nyei wuoqc ginc weic porx waaic win-wangv wuonv haic nyei dorngx, se porx waaic mienh nzaeng nyei nyungc-nyungc jaax-sic, jaa-sic caux ceng-hlo nyei nyungc-nyungc, dongh laanh jienv maiv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Yiem hnyouv hnamv cuotv yietc zungv nyei za'eix, yie mbuo oix hingh jiex bun guei Giduc nzengc. Mbuo yiem hnyouv hnamv cuotv nyei sic, ceng-hlo nyei, dongh laanh jienv bun maiv bun mienh sienx Tin-Hungh nyei ziex nyungc, dongh mbuo qiemx zuqc oix zuqc hingh jiex nzengc naaiv deix yietc zungv oc. Se gorngv mbuo mv daux gaux, mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor haih duqv hingh wuov nyungc oc? Mbuo mv haih duqv hingh, mbuo kungx suei hnangv. Mbuo mv mangc Mbuo nyei geh, mbuo mv mangc Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo mv haih hingh. Ziouv Yesu se benx mbuo nyei geh. Ziepc nzaangc jaax se benx mbuo nyei geh. Mbuo se benx Yesu Giduc nyei, ninh nyei baengh mienh, zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laanh laanh mienh benx Yesu Giduc nyei, nduov nyei baengh mienh, zeiz nyei saah? Nduov nyei nzung hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv mborqv jaax domh baeng, zeiz nyei fai? Mbuo benx Ziouv nyei baengh. Onward, Christian soldiers, marching as to war, with the cross of Jesus going on before. Christ the royal master leads against the foe. Forward into battle, see his banner go. Buatc Ziouv nyei geh, mbuo ziouc cuotv jauv mingh nqa'haav joux waac, see his banner go. Mbuo benx Ziouv nyei baengh mienh. Se gorngv mbuo mv daux gaux, mbuo mv benx Ziouv nyei baengh mienh. Mbuo dongh mv maaih wuoqc ginc yiem mbuo nyei buoz, nduov nyei win-wangv huih hec gau caangv mbuo dorh mingh zoux ninh mbuo nyei nouh mi'aqv. Mbuo benx suei nyei mi'aqv. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh, ninh mbuo mv maaih wuoqc ginc. Next screen. Ninh mbuo mv maaih wuoqc ginc hnangv ndau wuov nyei Aa^maa^lekv fai Esaau nyei fun-faqv. Ninh mbuo yaac mv zeiz mborqv jaax, ninh mbuo duqv mborqv jaax jiex nyei mienh. Ninh mbuo yaac mv maaih daamv hlo hnangv wuov deix nor. Mv baac ninh mbuo maaih haaix nyungc? Next screen. Ninh mbuo maaih haaix nyungc? Ninh mbuo maaih Mose tengx ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo gauh longc jienv jiex, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo nyei. Hnangv naaiv nor mbuo ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv zeiz longc mborqv jaax wuoqc ginc dongh ih zanc nyei. Mbuo yaac mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo, maaih deix geh, maaih deix maaih nduov nyei geh maaz cie, maaih deix geh maaz mingh mborqv jaax, mv baac mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv hingh wuov nyungc. Next screen. Mbuo ni mbuo haiz hnangv jangx suei jienv wuov nyungc fai? Mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo hnyouv, kuonx mbuo hnyouv? Mbuo maaih haaix nyungc dongh hoic zuqc mbuo yiem biauv fai yiem zoux gong fai yiem mbuo hmuangv doic, fai mbuo maaih haaix nyungc ging-borqc mbuo, maaih haaix nyungc kuonx mbuo? Mbuo corc maaih mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zuqc mangc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei baeng-bieiv, zoux mbuo nyei geh. Ninh zoux mbuo nyei geh bun mbuo haih duqv hingh wuov nyungc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh bun mbuo weic kaux mbuo Yesu Giduc duqv hingh oc. Next screen. Nqa'haav laai mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux dongh liuc leiz ziangx nyei nyungc bun mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei tengx mbuo oc. Mbuo yaac nduov nyei oix zuqc lorz Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc. Mbuo yaac oix zuqc mangc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei geh yiem nyungc-nyungc sic bun mbuo haih duqv hingh oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv mbuo lomh nzoih jiez sin daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi mbuo qiemx zuqc maaih haaix nyungc, maaih i ziex laanh yie duqv fiev njiec maaih baengc nyei mbuo daux gaux. Mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo yaac dongh mbuo haaix dauh maaih baengc nyei, mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei dongh zorc mbuo baengc wuov dauh Ziouv. Dongh mbuo qiemx zuqc gong, qiemx zuqc nyungc-nyungc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mbuo yaac kaux mbuo nyei Tin-Hungh dongh bun mbuo duqv hingh jiex nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih daux gaux cuotv qiex lorz Tin-Hungh wuov nyungc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng Tin-Hungh. Ziouv aah, yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo hiuv taux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei baeng-bieiv, zoux yie mbuo nyei geh, bun yie mbuo haih hingh jiex hiuang orqv yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo haih hingh jiex zuiz, bun yie mbuo hingh jiex dongh daaih nduov wuov nyei seix yie mbuo nyei. Ziouv, yie mbuo yaac sienx Ziouv zoux yie mbuo nyei zorc longx yie mbuo baengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, Jehovah Rapha. Yie mbuo yaac sienx Ziouv zoux yie mbuo nyei dongh liuc leiz ziangx bun yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei provider, Jehovah Jireh, dongh haih ceix bun yie mbuo dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc.